Tuzing caan ṭha caan sunglawi zong Baibal cawnnak kan neihmi zong pe kho ṭhan ding in caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Pa zong Pathian nih damnak a pek, caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih khawh cio nakhnga lai le share zong in na kan tuahpiak ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van rel lai. Salm 56 caang 3 in caang 4. Ka thin a phan tikah Maw Cungnung Bik, nangmah cu kan bochan. Pathian cu kaa bochan i a biakam cu ka thangṭhat. Amah cu kaa bochan i ka thin a phang lo. Minung menmen nih cun zeidah an ka ti khawh lai? Ka Biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka Pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiaknak caan si lai. Thla ka cam lai. A thianghlim a kan dawtu Jehovah kan Pa, tuzing ah na ṭhatnak na kan hmuhter ṭhan i zum hmangin na dawtmi na fale cheukhat hna he na bia ah hawikomhnak kan neih ṭhan khawh caah hin na cungah kan i lawm. Aw ka Pa, nangmah nih lam kan hruai law kan bawm hram. Na bia theih kho le i nunpi kho dingin nangmah bawmhnak lila kan herh caah na kut ah kan i chan. Sunparnak tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ka Pa, nangmah nih a ṭha rem na ti ning in ca rak kan lakpiak colh ko. Oh, tuzing zongah hin a sunglawi ngaimi caan ah kan van i tong ṭhan hna i lawmawk ngaingai a si. Le kannih kan Kawlram atu i ka umnak Hakha i a line kan neih ning hi MPT le Ooredoo hi signal ṭha te a um ahcun internet line hi a ṭha. I cucu atu hi a pahnih tein a um a si. Sihmanhsehlaw mah kha kha zeitik caan paoh ah pakhat chang pakhat changchang hi an phih khawh i an thlak khawh caah hin khakha harnak kan ton tawnnak cu a si. Tuzing hi harnak tong lo dingah i ruahchan hna u sih law kan van a ṭha ngai. Tutan i kan cawnmi Baibal hi hla a si ti kha kan theih ṭhan lengmang a herh ngaingaimi a si. Laimi hi bia nakin hla hlah hi maw Pathian nih a kan hruai deuh ti awk tlak kan si. Zarhpi zing pumh hna ah hin phungchim cu voikhat lawng a si lio ah solo cu voi thum hna an nolh tawn. Le hla hi ti ka ruah caan zong cu a um. Le cuticun hi tluk in hla hi biapi kan ruah lio ah Baibal uk 60 le uk ruk lakah a laifang i hla fungza le 50 a rak ummi fungkhat hnu fungkhat kan kan zoh khawh tawnmi hi ka ngaithiam law. Hakha cu a kik tuk i upat lei ahcun zing ah hin kan ṭang hna hi a ṭha setsai lo i cun kan hnung lei ah khan ka paw chungah kesik rungrul an hmuh caah pu tatsi hi ni 15 an ka pek i Cu nih cun thazaang ka thazaang vialte a lak dih i atu hi ka aw ka chuahnak thazaang zong hi a lak. Ka aw zong he a ṭha setsai lo. Ka cuap hi a der ngaingai i thawchuah zong hi holh zong hi duh bantukin ka holh kho deuh rih lo. Cu caan cu a si. Sihmanhsehlaw zing Baibal cawn tal hi cu ka caan ka pek a hau ko ka ti caah tlawmpal tete ka khuh caan le ve te hna ah rak ka ngaithiam u law ti kha an nawl duh hna i. Pathian zaangfahnak thawngin cauk 50 renglo ka ṭialmi ah hin ai rak telmi cauk pakhat cu Hrin ṭhan hnu ah timi cauk hi ka ṭial. Le ka ṭialnak a sau pah cang i atu hi manthar chuah zong ka duh ngaingai. Hrin ṭhan hnu ah timi sullam cu Laimi nih hin hrin ṭhan hi zumtu kan si i a dih donghnak khi a si rua tiah a ruatmi tampi kan um. Asinain hrin ṭhan cu a donghnak lei si loin a hramthawknak a si ti hi kan theih a herh i nu nih thlakua nau a pawi i thlahranak ah a hrin tikah cu naute cu kutka tling tein minung tling tein hrin a si ko. Van van chap chin ding hi zeihmanh a um ti lo. Minung sinak ah tling tein hrinmi a si. Sihmanhsehlaw cu naute cu mipum tling taktak si dingah nikhat hnu nikhat a ṭhan a herh. Cu hrin cu hramthawknak a si i a donghnak a si lo, a hramthawknak a si. Hrin ṭhan hi Khrihfa hramthawknak a si i cu naute cu nikhat hnu nikhat a ṭhannak dingah a herh bikmi cu a nu ṭang chung i a chuakmi hnukthlum kha a si. Cucu thlarau lei zongah a si tiah kuatkhat Peter dal hnih caang khat ah khan kan hmuh. Fachuak ka ngakchia bantukin thlarau lei hnuk zeihmanh cawh lomi kha duh u. Cu thawng cun nan ṭhang lai ti kha kan hmuh i cucaah thlarau lei i hrinka te nih cun thlarau lei hnuk a herh. Taksa i hrinmi fate nih a ṭhannak dingah taksa hnuk, a nu ṭang chung i a chuakmi hnuk a herh bangin thlarau lei i hrin ṭhan a simi nih thlarau lei hnuk a din a hau i cu thlarau lei hnuk cu Biakam Hlun ah a tamnak cem cu Salm cauk atu kan cawn cuahmahmi hi si. Cucaah cun na hrin ṭhan ka ah hin Salm cauk hi tampi in rel law hnuk na din bantuk si. Le cucaah tutan ah hin hi Salm hnuk kong kan cawnmi hi kan caah a ṭha i a sunglawi ngaingaimi si ti zong kha kan theih a herh i tu naite ka van chim cang bangin kan Lairam ah singer kan ti gospel singer hlasatu tampi an um i hla an sakmi anmah phuahmi si theng lem lo. Midang nih phuahmi kha anmah nih an sak. Cucaah an mi kha a tu an a um taktak maw timi hi zong hi a caan ah ruah ngaingaimi. Atu i kan cawnmi cu kha bantuk kha si lo. A phuahtu zong amah, a satu zong amah. A nunnak bak nih a rak tonmi, a hmuh tonmi Mirang nih experience an ti mu. A experience bak a si. A nunnak bak nih a rak hmuh tonmi kha hla ah a phuah i a phuahtu amah David nih a sak colh. Cucu ai dannak a si i a sunlawi khunnak zong a si. Cucaah hi Salm kan cawnmi hi a phuahtu, a satu amah nih a hmuh tonmi chungin a si ti kha thei ṭhan hna u sih law kannih zong nih hi hla hmangin nifatin kan nunnak ah kan hmuh tonmi chung i hi hla hi kan ta ah a can khawh ve nakhnga kha kan cawn chan a si ti zong thei hna u sih. Le tuzing hi fung 50 le fung ruknak kan phak zing a si i ka van rel lai i zeidah a um timi kan van theih hnu ah a tanglei hrilhfiahnak tawi tete fiang taktakmi pawl kha a bor nih kan rel piak te lai. Fung 50 le fung ruknak hi fahnak pek a timtu hna chungin luatnak ca thlacamnak hla David sakmi a si. Ruat tuah mu. Atu i ka chim dih bak ka si ko. Hi hla hi a sa, a phuahtu David, a satu David, zeicahtiah a hmuhtonmi chungin fahnak pek an tim peng. Saul nih caan sau tuk fahnak pek a timh. A donghnak ah amah thi. Cu hnuah a fapa Absalom nih fahnak pek a timh. Ralkap rual he an dum. Asinain amah lehlam kha a sam tom in kuhchuk thing ah a tang i an thah. Fahnak pek a timtu cu a taktak in an rak um bak ti kan hmu i cuka chung i luatnak ding caah David nih thla a rak camnak le hla a rak sakmi a si ti van hngalh cu a ṭha ngaingai ti. Cucu atu i fung 50 le fung ruk zong hi a si. A tanglei hrilhfiahnak tete kha van ngai hna usih law. Fung 56 caang khat miktam, fung 16 caang khat fianternak zoh. Fa ko na thei kho maw? Aw ka van thei cang kha. Um, ka van rel ṭhan la. Fung 56 caang khat miktam, fung 16 caang khat fianternak zoh. Aw, mah khakha a biapi ngaimi a si. Miktam timi kha khuazei ah dah um ti ahcun ka van rel lai i Salm cauk khi kan theih dingah a biapimi pakhat cu a chung bia taktak a luh hlan i a cung i a ṭialmi lakah khan a sawng in ṭialmi pawl kha hi ṭha tein chinchiah a haumi si. Mah hi hrelh hi an duh hrimhrim lomi si. A chung bia tluk ah ruahmi si mah kha. Fahnak petu chungin luatnak ca thlacamnak timi kha a tlangtar. A tangah hlahruaitu caah ramhlapi i ṭhuro nunnem sinah Gath ah Filistin mi nih an tlaih lioah David miktam kha miktam timi hi zeidah a si hngalh na duh si ahcun fung 16 caang khatnak kha khakha khan a fianternak a um cang. Khakha nan va zoh tikah miktam a sullam kha ṭha tein nan va thei lai timi kha hi Study Bible ah hin a hrilhfiahnak kan ṭial ning phunkhat a si i zeicahtiah cun hmunkhat ah a hrilhfiahnak kan ṭial cangmi kha hmundang ah ṭial ṭhan lengmang a herh ahcun catlap tampi a herh i hmunhma tampi le caan tampi a awh. Mah khakha kan luat khawh nakhnga maka hrilhfiahnak te kha va zoh timi hi kan hman tawnnak si ti zong kha thei hna usih mu. Study Bible neitu nih hin My Study Bible a hman zia zong thiam kan herh ngaingai. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna sih. Phung 56 caang li Thisa nih zeidah a tuah khawh? Cungnung Bik Pathian ah kaa thuh ahcun thisa a simi minung nih fahnak an ka pe kho lai lo tinak a si. Zeitluk in dah a fian i a ṭhat mu? David fa an rak pek, fahnak pek an rak timh lio ah khan David nih thuhnak ah a hmanmi cu Cungnung Bik Pathian cuka lawnglawng ah cun ai thup tawn. Cucaah cun Cungnung Bik Pathian ah aa thuh ahcun minung nih zei ban zeitindah fahnak an pek khawh lai? Khakha hika ah a biapi taktakmi Caanglinak kha Pathian ah a van ti lai i bracket chungah a bia kha ka thangṭhat lai. Pathian ah ka zumhnak kha ka chuan, ka ṭih lai lo. Thisa nih zeidah a tuah khawh lai? Thisa cu minung a si. David a ralchanhtu le fahnak pek a timtu cu thisa an si. Asinain Pathian ah a zumhnak a chuan i a bia ah a hmun ahcun hika zawn tei chiah dingmi cu caang linak kha mu Pathian ah a ti hnu ah a bia kha a thangṭhat lai. Pathian le a bia hi ṭhen khawh a si lo timi zong kan theih hau. Pathian kan i bochan ahcun a bia kan i bochan lai i Pathian kan upat ahcun a bia kan upat lai i Pathian kan dirkamh ahcun a bia kan dirkamh lai. Mah khakha a biapit ning kan philh lo ah a ṭha. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Kum 56 caang 8 Na thawl chungah ka mitthli kha na chiah. A sinah mitthli he nawlnak a tuahtu hna kha Pathian nih zeirel loin a um bal hna lo tinak a si. Si thla kan cam tikah Pathian sinah a caan caan ahcun mitthli he thla kan cam caan zong hi a um awk hrimhrim si ti. Mitthli timi hi mit in ti a chuakmi hi mu a sawsaw in a chuak bal hrimhrim lo ti kan theih cu. Cucaah kan mit a simi in ti a rak chuahnak hi a min ah mitthli ti kha si. Mah kha ka Pathian nih a philh hrimhrim lo. A na thawl chungah ka mitthli kha na chiah. Pathian nih hin a chinchiah bak, ai khon bak tinak si. Cucaah tulio ah ram le miphun caah thla kan cam zongah mitthli he asiloah i Pathian ram kauhnak caah thla kan cam zongah mitthli he kha bantukin thla kan cam kha hika ah a kan fialmi a kan chimhmi si. A tanglei hrilhfiahnak kha van ngai rih hna usih. Phung 56 caang 10 Pathian ah a bia. Pathian le a bia hi ṭhen awk ṭha loin pehtlaimi a si. Si, a hmaan bakmi si. Hika ah hin ṭhen awk ṭha loin aa pehtlaimi a si ti ding a si. Aa pehtlaimi van ti ding te kha te. Aa timi biafang pakhat te kha a bau tinak si. Cu atu ah Third edition timi ka remh cuahmah mi ah hin hika hin tling tein a rak chuak te lai tinak kha a si hi. A tanglei a kan chim cang kha hika zong ah a van peh ṭhan. Caang linak ah khan Pathian ah a bia kha ka thangṭhat lai a van ti hnu ah hika ah hin caang hranak ah khan Pathian ah a bia kha ka thangṭhat lai. Jehovah ah a bia kha ka thangṭhat lai. Mah hihi philh lo ah a ṭha ngaingaimi si. Le le van sertu Pathian hi na zumh ahcun a bia zong na zumh lai. Pathian naa bochan ahcun a zong naa bochan lai. Pathian le a bia hi zeitihmanh in ṭhen awk a ṭha lo. Cucaah nihin ah hin zumtu ṭha timi cu a tahnak pakhat cu Pathian bia ṭha te i a zohtu, a kilvengtu, aa bochantu hi Pathian bochantu si. Pathian bia zeihmanh a rel lomi, Bible zeihmanh rel lomi cu a sining takah Pathian zei a rel ti lo tinak kha a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai rih hmanh a si. Phung 56 caang 33 Thihnak in na khamh. Hihi taksa thihnak chungin khamhnak a si. Si a Bible kha ka van rel hmanh lai i zeitintiah ka nunnak hi thihnak in na khamh. A nungmi hna ceunak tangah Pathian hmai i ka len khawh nakhnga ka ke hi tlu lo ding in na khamh cang a si lo mei? Hika khamhnak a timi hi pumsa khamhnak asilole taksa khamhnak a si i kannih biakam thar zumtu nih kan aupi lengmang tumi tu cu taksa khamhnak a si ve lo. Kuatkhat Peter dal khat caang kua ah nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak kha nan hmuh caah ti kha kan hmuh i Biakam Hlun khamhnak hi cu taksa khamhnak si. A ta a tlangpi in taksa khamhnak si. Kannih Biakam Thar khamhnak tu cu thlarau khamhnak a si. Cucu kan fonh sual caah tulio ah thisa ral kan dohnak kong tulio kan dohthlennak zong ah hin thisa dohthlennak zong hi pasitor zong ai tel ding si ko, evangelist zong ai tel ding a si ko, Khrihfabu zong nih kan i tel awk si ko a titu zong Laimi lakah an um. Mah kha hna nih an palh bikmi cu Biakam hlun khamhnak cu thisa khamhnak si i biakam thar khamhnak cu thlarau khamhnak a si timi hi fonh lo ding kha an fonh sual caah palhnak a rak chuakmi si. Cucu kei ka aupi lengmang mi si. Biakam thar Khrihfabu hi thisa ral dohtu a si bal lo. Sinain pumpak tu cun thisa kan um i thisa ral an doh tikah zumtu pumpak nih thisa ral zong a doh ko lai. Asinain Khrihfabu min in doh phung a si lo timi hna hi kan theih a herh taktakmi si. Kha a si ahcun fung 50 le fung sarih kan phan lai. Ka van rel ta rih lai. Fung 50 le fung sarihnak hi ral chungin himnak ca David sakmi hla. Amah amah kel lengmang ah kha a kal ko mu. A fung hi kan fung khat hnu fung khat a bia tlawmpal te ai dang nain aa tinhmi a tlangpi cu ai thleng kho lo. David cu ral a nei i ral chungin khamhnak hla kha si ko ti kha kan thei i a tanglei hi van rel ṭhan usih law a hrilhfiahnak kha aa bor nih kan rel piak lai ngai hna usih mu. Kum 57 caang khat hi vanchiatnak hna hi sual ralṭi in kakip ah a zamnak kha hi vanchiatnak hna hi a timi cu a si. Aw si ee. Khakha a Bible zong hi van rel ah a ṭha ko lai i ka van rel hmanh lai a Bible kha mu. Ka zaangfah ko, aw Pathian, ka zaangfah hram ko. Zeitin ka nunnak nih aan bochan. Hi vanchiatnak hna hi a dih hlan lo na thla tangah kaa thup lai. A van ṭhat khawh ning cu mu. Saul zong nih a dum peng lo. A fapa Absalom zong nih a dum peng lo. Khakha a caan a um ko nain a dong te lai. Hi vanchiatnak hi a dih hlan lo. Cucaah cun Saul nih thahtimnak zong kha a dih caan a um. Absalom nih thahtim caan zong a dih caan a um. Kha a dih hlan chung te kha hi vanchiatnak ti a si. Kannih zong hi mu tukforhnak hi zungzal in kan tong lai lo. A zungzal kan cung a um lai lo. A um caan te khi um ve. Cuka ah cun Pathian ah kan i thuh, a thlatang ah kan i thuh khawh hi zeitluk in dah a biapi ti kha kan cawnpiakmi si. A tanglei hrilhfiahnak van ngai hna usih. Kum 57 caang hnih zeizong vialte a ka tuahpiaktu David nih a nunnak ah fiang tein a hngalhmi cu Pathian cu zeizong vialte a ka tuahpiaktu a si ti hi a si. A ṭha lawlaw ti. A Baibal hna hi ṭha tein van rel hmanh u. Cungnung bik Pathian zeizong vialte a ka tuahpiaktu ka Pathian cu ka auh lai. Cucaah cun Pathian kan hngalh ning he aa tlak in leicung ah hin kan nung. Cheukhat cu Pathian kan hngalh ning hi a taw tuk ca a si. Cucaah cun Galilee a timi hla ah kan sak tawnmi ah khan a cang donghnak bik cu fiang tein hngal kho u sih law vawlei dihlak hi biakinn a si i sermi thil vialte zong hi Pathian lamkaltu an rak si dih ko. Cucaah cun Pathian hi zeizong vialte a ka tuahpiaktu, ka caah zeizong vialte a ṭhami Pathian a si ti hngalh hi zumtu kan nunnak ah a sunglawi bikmi nun a si. Atu lio kan ram buainak le dohthlennak hrimhrim ahcun a hleikhun in a sunglawi timi hna zong hi kan van theih chih a herh ngaingai mi si. Kha a tanglei hrilhfiahnak te van ngai rih hna usih mu. Fung 57 caang ruk anmah tu an tlak. David hrawh a timtu Saul le a ralkap hna tu hrawh an sinak chimnak a si. Si e, caang ruknak ah Baibal zong ka van rel lai mu. Ka ke caah sur an phah i ka nunnak cu a kun. Ka hmai ah khor an cawh. Asinain a laifang ah anmah tu an tla. David tlaknak ah khor an cawh nain David tu tla loin a cotu an tla deuh. Cucu zei ruangah tiah cun Pathian aa bochan i Pathian thlatang ah ai thuh zungzal caah khakha si. Nihin zong ah hin mu zumtu kan sinak kha a kan ralchanhtu le a kan deuhsawhtu zong cu an um ko lai. Sihmanhsehlaw kha hna kha let hna hlah, deuhsawh ve hna hlah. Cunak cun Pathian thlatang ah um law, a kan deuhsawhtu hi anmah nih an chiahmi rap tu ah anmah an tla ko lai. Anmah a foih ko lai. Khakha minung nih kan hngak cawk tawn lo i a kan deuhsawhtu le kan nihsawhtu hi kan leh tawn hna i Pathian nih let te ko seh kan ti lo i kan dai lo i kanmah leh tik ah hin Pathian thil ti khawhnak kha a lang kho ti lo. Cucaah cun zumtu cu dai te i Pathian huhphenhnak ṭang chung i i thuh hi kan cawn lengmang a herh ning kha kan hmuh. Pa hi a lai a van ṭha deuh rua lo, van hngak cio ding in kan sawm ṭhan hna.